Selamat betemu baru peninga dalam program Leman Berita kitai ke minggu tu. Nama berita kita sepanjang minggu tu tentu kita udah lama nganti ba tisi radio. Datai meh aku enggau lima iti cherita ke minggu tu. Deka arap ke aku cherita ke minggu tu deka mai kitai teperindang. Aaa kita udah sedia? Enti kita udah sedia aram meh kitai mansang ngagai leman berita kita keterubah ke sekali tu. Nibuh jauh kitai mansang, kitai melancung, kitai raun sekali tu. Din kitai mansang ngagai menua Kelantan. Nyadi di Kelantan dia din peninga ngenang sebengkah pekit ke bisi diatur. Nama pekit ke diatur tu? Selalu iya enti bisi pengerami orang mandangka barang kini pekit ke diatur pekit belagu. Udah tadi bisi pekit makai, pekit pemanah gari ke dikena. Tang di Kelantan tu lain. Nyadi tu utai ke nyadi iya. Bisi pengawa mandangka barang diatur ba Kelantan iya nya ba RTC ba Tunjung di Kelantan dia din. Pekit tu balat bendar di viral ke orang, dikejaku ke orang, dikerandau ke orang ba dalam media sosial empai lama. Laban pekit nya dipadahka sida iya ngemaluka menua Kelantan nya. Nama kebuah? Pekit ke diatur nya nama pekit nya? Pekit nyabak. Kala enda kita tu beserimbai enggau pengerami ke deka datai tu. Mayuh macam pekit. Pekit nyabak diatur kitai. Bekeni chara ninga deh pekit nyabak sida tu. Nyadi orang ke ngatur pekit tu iya nya Wan Muhammad Rahimi, nyu teringat ku cikgu kami suba pom enam suba. Cikgu bahasa Malaysia kami benama Wan Rahimi kada ne cikgu nya tu deh. Nyadi iya madah ke tuju pekit tu, pekit tu dikumbai sida nama jerik. Diatur dikena narit orang datai. Ya, ukai atur suba sebarang tu unggal. Ku iya madah ngagai bala pemberita, dikena kami narit orang datai ngagai pengawa mandang ke barang tu, expo tu. Nya tuju iya. Nadai nadai salah pekit tu. Dia tanya orang nyadi bekeni kita ngatur pekit tu. Ha, nyadi beketu ku iya. Orang ke masuk pekit tu mayuh 60 iku orang udah ngeregister diri. Nadai kami nyangka orang mayuh tu ngulu pekit tu. Sida ke enggau pekit nya tadi berumur antara 30 taun nyentuk ke ngagai 70 taun. Bala aki ini pun bisi enggau pekit nyabak tu. Ha, pelaba ku bisi peluang menang orang tuai tu ya. Nambah ke nya mega pekit jerik ku sida tu uhh bisi mega diatur ungkup bagi nembiak uhh dikena narit orang datai tadi. Kelimpah ari pindai masuk bala anak pun tau enggau pekit nyabak. Perais mata duit keterubah tadi disediaka entara 100 ngagai 500 aja. Tang ketegal mayuh orang ngeregister diri, dia deh orang ke bisi enggau mandangka barang ba expo nya tadi, sida iya pan sama meri barang baka tinchin emas, beras, barang kena orang nyaga pengerai, barang dikena orang nyaga pemajik enggau penyigat, mayuh diberi orang nyadika perais ngagai orang ke menang. Aa nya iya tadi. Ukai keterubah iya pekit tu bisi udah kala diatur sebedau tu tang orang enda mayuh. Beduduk ari nya tadi pekit tu diatur ba pengawa mandangka barang tu. Nadai ga dipadah ke dalam leman berita tu peninga baka ni ko orang milih sida ke menang tu pekit nyabak tu. Tang dipelaba ka aku nya tadi siti ari kategori munyi ko orang maya ari tu pekit sabak bebuah, sabak pemadu begaya. Ai mata pemadu mayuh siuh tauka sabak ti pemadu iya sinu. Laban enti kitai meda, enti kita bisi ampit meda ba dalam YouTube, indai tuai orang, apai tuai orang da baris ko orang rintai orang sida. Lalu asuh orang nyabak dalam timpuh lima minit. Bendar meh nya tadi ngepun ke diri nyabak. Macam-macam chara ngepun ke diri nyabak. Bisi nya ketawa dulu laban nya meh ka ngepun ke diri nyabak. Awak ke sabak nya tadi ulih puin ke besai. Macam-macam. Udah bisi idea kita, udah bisi penemu nama pekit deka diatur, ah tu tau diatur kita. Pekit nyabak. Ah enti pekit ketawa aya kita tu baik kita ya. Nombor satu sigi reserve. Kitai mansang ngagai leman berita kita kedua ke sekali tu. Ngadu cermin mata. Tau ya leman berita kita kedua tu nyadi di Veras Cruz di Mexico din. Nyadi tu ukai ngenang nama tu tadi. Mayuh macam utai diperebut orang kemaya hari tu. Enti orang main bul berebut ke mangkuk, eh, berebut ke medal, berebut ke mangkuk pirak ku jaku kita kelia eh. Nyadi indu dua iku tu berebut ke bangkai lelaki. Nama tu ke nyadi dinga kita ya. Nyadi kisah tu meh ke nyadi ba menua Mexico di Veracruz din, dua iku indu begugut buk, bekerantam, betampar pangan diri, benyak-nyak, betendang-tendang, besiku-siku, besitul-situl ketegal berebut ke siku lelaki. Lelaki tu udah nadai. Nyadi dalam cherita tu dinga kita, tentu kita ulih nyagam jalai cherita tu. Awakka ku nusi ga pia nyadi ke leman berita. Nyadi bisi siku indu tu nadai disebut ke nama benung dui-dui meh iya nyabak. Bisi siku laki nadai temu nama, nadai dipadah ke umur, nadai dipadah ke nama kebuah iya nadai tang udah nadai, udah disimpan ba dalam lungun nya tadi dalam larung lalu disabak ke orang. Baka kitai ditu ku Rudin pedinga. Ha bisi nyenggai, bisi nyabak meh orang nya tadi. Ha nyadi indu tu tadi sigi dia meh iya duduk ba keresi lalu duduk nukung meh iya ba tisi lungun laki nya. Mayuh meh orang datai maka kitai ditu meh orang nyenggai ni ke ngirup kopi, ni ke main daun empe meh nya dia. Ha bisi nya tadi ngusek kuluk. Macam-macam ya. Tang enda mukai-mukai. Ha datai deh siku indu umbas iya ga pemiak iya nuju ngagai bangkai laki nya nuju ngagai lungun iya ke desabak ku orang nya tadi. Iya pun nyabak nadai ngawa bedau nya bedau pansut cherita. Datai dia tadi udah iya ke puas nyabak nyu lain buah sabak iya. Didinga indu ke siku nyin iya ke sigi nguan lungun ari pun tadi. Nyu badu nyabak nyu ngetu nama buah sabak iya tu tak nyelai. Te madah kediri sayau, te madah kediri rindu, madah kediri deka lelengau mila. Alu ditanya iya ngagai indu nya. Oh wai, sapa nuan wai nama kaul ne enggau uchak ke nadai tu? Ku iya nanya ngagai indu nya. Siku-siku mih indu ne nyut, Kati ku enda deh wai. Iya tu meh pangan aku. Lama udah kamu duai iya begulai nyu betaun-taun kamu duai begulai. Kati ka ku enda sinu. Udah. Enti bangkai nya nemu angkat sigi angkat baru iya lari. Ama deh tadi chapuh mih indu nya. Munyi lagu deh bujang nya pangan aku deh. Lalu nanya indu nya, eh dek tu ngambu pengambu dek enda tau bekenya dek suka ati dek datai ditu enda bebasa ke orang. Nama dek tu beketu datai kitu ngambu nya ngedi ku engku tu lama deh pangan enggau aku. Dek nang pia dek wai ku indu siku nya seraya ngendas ai mata. Aku udah lama pangan enggau taun berapa dek pangan wai uji padah ngagai aku. Anak sesebarang dek ku indu nya tadi. Alu belaya meh ibu nombor satu enggau ibu nombor dua. Aa nama deh chapuh men sida iya. Keterubah nya tadi belaya mulut bendar. Cis wis meh seduai bejaku laban jaku sida Mexico tadi sigi ngena jaku Sepanyol deh. Macam-macam jaku sida tu dulu nyupuh bekedal-kedal ke jari apa semua alu begugut seduai. Seduai ke belaya nya tadi peninga ba tengah-tengah seduai nya tadi nungun laki nya benung dengkah ari atas mija. Nya meh lebuh seduai ke begugut buk lebuh ke bekerantam tadi. Lungun nya tadi nyu kena situ nyu abih labuh bangkai dalam nya lalu terus ngelingkang ba baruh lantai. Apu dia meh orang begau pena badu seduai endun badu seduai endun peda di bangkai sanu nya nyu ngelingkang ba tanah dia. Tu ngujung seduai lalu lara orang si. Nyadi seraban orang tu narit indu siku, seraban orang tu narit indu siku. Nyadi sida ke bukai nya tadi lalu nanggung bangkai ke benung lingkang. Lalu tepuk baru maka kitai ke nepuk gari ke udah labuh. Macam-macam utai ke nyadi ha ngagai kita ke bepangan nya tadi aaa anang mayuh bepangan. Ngai ke tu utai ke nyadi bela datai deh enti bela datai akai nya sampai ke bangkai pun deh penyati orang. Nya meh leman berita kitai kedua ke sekali tu. Kitai tinggal cerita di Mexico nya ya niku kita meh deh kita ketawa ketawa. Aku mansang ngagai menua Belgium. Nyadi ba menua Belgium tu tadi bekeni ka aku ka ngumbai cerita tu ka ngumbai re tu tambap enda ka. Ka ngumbai re tu ilal enda ka. Ka ngumbai re tu dadak enda ka. Tang nya meh nasib enam iku orang ke datai nerumpak. Aa orang ke datai nerumpak tu ukai sesebarang ke tu pia ne sigi orang ke udah nyediaka diri datai nerumpak. Bekeni cerita dinga kita au. Nyadi sempama ke deka dikena aku ba dalam cerita tu iya nya orang rangka seruran rugi. Aa Kelalu rangka rugi kitai. Atu kisah enam jahanam. Ba menua Belgium din enam iku lelaki datai ngagai sebuah kedai segerit. Kedai insap. Apai ku suba suah ne nyebut, Wat meli ke ku segerit. Aa meli insap reti iya. Aa nyadi datai ba kedai nya tadi dempu siku lelaki benama Didier, lelaki ke ngempu kedai tu tadi. Pagi nya udah muka kedai urung iya ngalih hari mimit nya tadi kira pukul tiga pukul empat pia. Datai deh seraban enam iku lelaki. Oh betutup mua sida nya tadi ngena mamun mua sida nya tadi datai. Oh kami tu datai deka nerumpak ditu. Ni duit nuan dia bungkus magang, ku orang ke nerumpak tu tadi. Ooh anang tuan anang tuan, ku lelaki benama Didier tu iku ngempu kedai insap ne tadi. Anang tuan anang tuan nadai mayuh duit aku maya ke diatu. Enti kita ka mayuh duit agi datai kira iya pukul enam setengah lagi tau kita datai mayuh duit maya nya tuan. Diatu ka €1000 aja. Enda chukup bagi kita enam. Ku iya madah ngagai sida nya seraya ke bejaku getar-getar nya tadi. Nya sida enam tu beberandau pengendi. Keni sanu datai pukul enam setengah lagi kitai. Aku nitih aja bos laban nuan ketuai kitai dah. Ku siku madah. Nuan deh sanu kami on aja bos. Enda chukup €1000 nya bagi kita enam agi. Enti pukul enam setengah agi mayuh agi ga bos. Ka pama agi ga. Okey enti kita munyi nya kita datai enam setengah. Baru perumpak tu tadi sida ke deka nerumpak kedai insap tu tadi. Ketuai perumpak tu tadi bejaku agi di dia. Okey aya legi enam setengah kami datai baru au. Au medum ku. Datai baru anan enda datai au. Apai tuai tu pulai ukai bebula agi pansut ari kedai nya. Apai tuai tu benama Didi pan terus betelepaun ngagai polis. Halo polis. Alu betusi meh cerita tu tuan sida tu datai nerumpak tu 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 tu. Keterubah iya tadi polis tu nan tu arap. Enda patut utai tu bansa tu nuan ngundi kami ka. Ko polis nanya ngagai iya. Enda amai jang mali bula ke nuan datai kitu meh. Enti ku bula lagi aku ke gelang kita. Ka petuai tu bala perumpak tadi peninga laban nya tadi kelalu enda tanti ke jam 6:30 pukul 5:30 sida datai. Ngetuk baru pintu. Kami datai deka nerumpak, ku iya nanya ngagai Petuai Didie. Apu agi tumu igat, bedau 6:30, 6:30. Oh 6:30 aya. Au okey lah okey lah. Agi kami datai baru 6:30. Pansut baru ga sida ke tambap nya. Enam jahanam nya tadi. Au udah sida pansut tadi datai polis. Bah ni sida nya aya. Anang guai dulu. Ku apai tuai ke empu kedai tadi, uji kita belalai legi 6:30 sida datai. Belalai bala polis dah dalam kedai mayuh udah ni ke mai senapang, ni ke mai pistol, ni ke mai gelang, ni ke mai belantan bala polis dia udah nyediaka diri. Betul-betul pukul 6:30 nadai bula ke janji bala perumpak. Datai 6:30. Sekali baru sida madah, anang inggar kami datai deka nerumpak, ku iya. Lalu dum ke petuai deh nya. Datai dia sida benung mungkus duit ke jauh mayuh duit dua mana irau kita. Mayuh bagi kita legi. Ko gaga sida enam. Polis pan lalu ngerapat sida laban ke mai pistol siko aja ke lima iko mai guni. Nama deh kena perkas magang meh bala sida enam tu tadi. Nadai ke buah-buah. Nya meh tadi iya enti ngereja pengawa anang kelalu ilal baka sida tu. Nyadi cerita tu tadi iya dikirum ke kaban aku iya nya unggal Dom Dines enggau pia mega cerita orang ke belaya ba Mexico nya tadi iya ke begugut-gugut ba tengah bangkai nya. Pen sama dikirum ke unggal Dom Dines. Terima kasih ngagai nuan unggal. Akai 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 leman berita kita ke minggu tu. Kitai mansang ngagai leman berita kitai ke empat ke sekali tu. Nama leman berita kitai? Aku bulih ga siti leman berita ari menua India tang baka ni ku bukan usi tu. Emm ngenang siku nembiak di menua India ditu. Iya nya tadi belajar ba sebuah universiti. Nama iya Hima Bindu. Haa nama nembiak tu dah agi biak benung belajar ba universiti. Enda bukan bukai empai lama ke udah kira dalam setaun lebih pia iya bisi tetemu ke siku mayau. Mayau tu tadi nan embu nyengka nya mayau lelang, mayau orang ke udah lepas dambi lalu dipun dijaga dek mata iya. Enda muka mukai peninga empai lama ke udah dia deh nembiak indu tu tadi balat menda merampau, balat menda tusah ati ketegal nama mayau nya tadi mati ngenyit. Haa mati ngenyit mayau nya tadi ke ngujung ke iya nya tadi balat menda sinu. Mayuh aku meda ba dalam media sosial. Ngenang senentang orang ke sinu ukui sida nadai, mayau nadai, chit sida nadai, burung sida iya udah mati, mayuh macham iya tang enda meh makai indu tu. Orang bukai nyabak dikubur ke manah-manah diberi bungai ngindu tu enda merampau. Merampau iya nyu enda ngetu-ngetu iya nyabak nurun ke universiti nurun belajar enda entu iya ketegal mayau tu tadi. Nya mesti ngirau ke apai indai peninga. Tang enda mukai-mukai udah bekau mayau nya udah dikubur udah semua dia deh iya ngurung diri ba dalam pangking enggai pansut makai enda entu begulai enggau orang enda entu deh tanya sekali nyaut sekali. Ku ngujung ke iya nya tadi bisi siti hari lama iya nadai pansut ari pangking. Nya mah apai indai irau nama endun tu enda pansut-pansut ari pangking ku sida. Lebuh dibuka tadi dia meda nya udah tekilai dia. Ha kelalu merampau. Kelalu merampau tadi ketegal mayau ke ditupi iya nya tadi. Nya meh tadi iya sigi nadai jauh ari mayau nya. Berandau enggau mayau, bejaku enggau mayau. Lebuh deh bai ngagai hospital peninga, dutur madah ke iya tadi bisi mayuh meh ubat nempa iya. Ke ngujung ke iya tadi udah ga enda makai. Udah ga nya tadi iya nyu deh bai ati kelalu sebana kelalu merampau ke ngujung ke iya nya tadi sakit. Nya meh tadi peninga ngenang jerita ari menua India, ngenang orang ti kelalu bendar sayau ke jelu, orang ke merampau tu tadi. Nya tadi leman berita kitai keempat. Kitai mansang ngagai leman berita kitai kelima ke sekali tu. Nadai ku enggau bisi sekeda madah uji ila tambah siti da ga agi cherita. Ila meh kitai berunding bekeni ke ati ya. Kitai mansang ngagai leman berita kitai kelima ke sekali tu, leman berita ke nyadi di Zhejiang di menua China dedin. Kelalu arap ke penemu lama petua lama tu sebengkah ga cerita di menua China tu. Orang kelalu ingat ke penemu lama kelia enti beketu-beketu ke orang mali iya. Nya iya bisi kelia bisi iya betul ga utai nya bisi utai nya tadi semina kena ngenakut ke kitai. Baka orang suba deh ooh mali mapa kukut malam kata ke bendar iya tadi ukai mali nama enggai ke legi salah papa kelia ukai nya ngena karan baka ke diatu. Ngena lampu kelita enti salah kempat tua kukut lagi nyu makai isi nya iya salah pedis nya reti iya tadi. Aki kitai tu aa berumur 60 taun kelalu arap ke penemu lama kelalu arap ke jaku orang kelia. Nyadi siti maya nya tadi iya nya benung nebas ba kebun iya tadi aki kitai tu benama Zhang Huifan berumur 60 taun nyadi pagi siti bendar meh nebas sereta dia ngeruman-ngeruman rumput sebelah nya kira ke berdas meh ku kitai dedin nya. Udah nya tadi enda mukai-mukai lebuh iya ke mantun rumput ba sebelah pun buluh dia. Dia deh jari iya tadi tunjuk jari iya nya tadi peninga. Lalu dipantuk ular. Tekenyit nya apo. Nama deh temu temantuk aku ku iya nganu ular nya. Ular nya ru lari peninga. Nyadi lebuh iya ke ngenat ke nya abi nya tadi dipichit-pichit iya abi pantuk ular nya tadi. Aki kitai mama Zhang tu tadi bepikir apo kada ne tu meh dikumbai re ular lima singkang. Aa tentu kita betanya peninga nama kebuah ular nya dikumbai sida di menua China din ular lima singkang. Aa tu cherita iya. Ku jaku orang kelia iya orang ke sigi lama-lama ba menua China din. Ular lima singkang tu nah sigi ngipak ke nama iya. Bisa, kelalu bisa iya empu ipuh iya nya tadi. Enti nyema iya mantuk, baru lima singkang dik nguji deka ngiga bantu mansang ngagai sepital kini ka ngubat diri, sigi alu terus nyau lima singkang. Lima singkang alu terus nyau laban ipuh ular nya. Nya kebuah ular nya dikumbai orang ular lima singkang. Irau maki kitai benama Zang tu lalu ditetak iya tunjuk jari ke dipantuk ular nya tadi. Alu ditinggalka tunjuk jari. Tebalut iya jari din ditaban ke orang ke sepital kin. Laban pak penakut tadi iya irau ke bisa ular nya tadi datai ba tungkul ati nya de din ba jantung din. Datai de sepital din tadi kira 80 kilometer penyauh. Dia deh de din dutur madah ke bekeni gamal ular ke mantuk nuan aya, ku dutur. Nyadi beketu igat ketu-ketu gamal iya tu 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 tu. Ku pelaba ka aku ukai nya ular lima singkang. Aku udah mansik darah nuan empa semua nadai bisa dalam tubuh nuan. Kada enda ular daun ular buluh dia ular ke nadai bisa ular nya semina ke pedis ja meda kanit nya. Nama meh rugi meh tunjuk jari tinggal dia. Beni jari dia aya bisi dibai dik. Nyajai jom jin tinggal din. Maya ko nyin taji tinggal ba tubo jin. Nadai meh jari nya petul tinggal semilan aja jari. Laban deh tetak deh ruji baik sekali. Enda ulih sambung ku dutur madah ku ulih sambung nya ya. Ku orang madah ngagai iya agi ulih sambung nya. Nya ulih nya jigat. Ku iya nanya ke dutur enda ulih aya kada anu udah deh habis deh panggung chit. Ku sida. Nya meh tadi peninga leman berita ke dikirum kaban ku Ailinda Suil. Terima kasih ngagai nuan Ailinda. Nyadi terima kasih peninga kita ke udah begulai sejalai enggau aku dalam program leman berita ke minggu tu. Nganti kitai ke betemu baru besenam kuyu baru. Aku Edmund Langi meri besai terima kasih ngagai kita. Mupuk aku ari studio ke minggu tu. Bye bye. Leman berita minggu bukai. Bye. Takut dipelungit disengkidang ari jendila. Nengkila aku ba dinding deka nemu nama kebuah. Mutap enggai badu-badu munyi letup rendai digirau. Urang sepiak-sepiak enda alah diseliang.